Lơ̆m kơ abih bang ayŏng adơi met wa kon dơ̆m tơ mơ̆n ƀôn sang. Tơlơi pơthâo rĭm ala čar Thái Lan, krăp rai mông. Samơ̆ ƀu hmâo wơ̆t mơ̆n đa ayŏng adơi ƀôn sang lu tơlơi bruă, công tác ayŏng adơi đa mơ̆ng anai đa mơ̆ng adih. Đa anŭn duah bruă ƀă ƀĕ. Lu mơ̆ tơlơi rơngot tơlơi hning, tơlơi čih jlan. Pô nik nă pơ ƀôn sang dih. Tơlơi Yuan plư lĕ abih yơh, ƀôn sang ta. Yuan plư ƀing čơđai, ƀing tha, ƀing djŏp anih anŏng yơh. Plư đa ngă bộ đội, đa ngă anai dih yơh. Đa anŭn plư ayŏng adơi, tơlơi đaŏ lĕ anai đaŏ dih. Luč abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Met wa khŏm tuan. Tơlơi đaŏ ta pô, pô mơnuih pô lŏn ala ta krao ta. Lĕ abih yơh, hlơi yang sat ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan yơh yang sat ayŏng adơi ƀôn sang plư. Hlơi anai tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan yơh pô anai tuyên truyền. Hlơi anai pô chống đối, Yuan yơh anai chống đối pơdjai ta, pơrai ta. Pơrai met, pơrai wa, pơrai ayŏng adơi, met wa khŏm tuan, tơ mơ̆n ƀôn sang ta. Ƀiă sah drơi lĕ ôh Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ƀing tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta yơh ñu pô pơrai. Mơ̆ gơ̆ đưm đă ră hlâo dih. Kâo mơ̆ng brơi brơi kơ ƀing ih, mơ̆ng đưm hlâo ka hmâo Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀă să čư̆ kơm ñu lĕ să čư̆ kơm. Tring ta, mơi đưm hlâo iâu tring. Tring mlah. Tring mŭ, tring yŭ, iâu đưm hlâo ayŏng adơi. Ƀôn anai, ƀôn dih. Tơ Yuan ñu anai kơ ngă să ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn Jreh Ba ta lĕ iâu abih să yơh. Ih ƀuh mơi thương lĕ. Tơ tơ hmâo Yuan anai, ta hmâo sum ao čôt, hmâo ngŏk hra ƀơ̆ng, hmâo dih đĭ, hmâo sơm năm, ih ƀuh yơh. Ñu tơđet mơnŏ anai ayŏng adơi ƀôn sang kâo mơ̆ng brơi brơi kơ ih, tring kơ ta anŭn. Ƀă să čư̆ kơm ƀôn du, ƀôn lăng, ƀôn ê ta anŭn, ƀôn yŭ ta anŭn, kâo mơ̆ng brơi brơi ƀing ih. Lŏ Yuan dŏ ƀơi anŭn, ñu lĕ să čư̆ kơm hĭ anai, hma ƀing mah jan kơ, hma ƀing mah anŭn, mah met kơ. Ƀơi anŭn anih anŏng đưm đưm hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hma mah ču, hma ƀing anŭn mơi heng hơi anai. Ƀơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ kơdư anŭn, hma ƀing mơi đĭk hơi anai. Tơlơi anŭn kâo brơi brơi ƀing ih. Hma ơi mơ̆. Ƀơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ơ. Ih mơ̆ ơi anŭn. Ka hmâo sa čô Yuan ôh, ñu dŏ ƀơi anŭn đưm đă ră hlâo dih. Truh kơ prŏng prin thâo kơ ilmu anai dih, ñu ngă sang hră hlâo. Sang hră dih tơnŏ ƀu công an dŏ ngă tram hĭ anai anŭn. Kâo brơi brơi ƀing ih hŏ. Brơi ih mơ̆, brơi ih thâo. Lĕ ñu ngă sang hră tơnŏ anai ngă lĕ. Lĕ anŭn dŏ čah hĭ dơ̆ng sang hră anŭn. Lĕ ñu ngă hĭ dơ̆ng. Anai truh hĭ anai ñu dŏ lĕ tơnŏ. Lĕ ñu dŏ ngă sang hră anai ngă, hmâo trăn kiểm lâm hĭ anai dŏ kơ sang anŭn, ƀơi sai ƀăng dŏ hĭ anai anŭn. Kâo mơ̆ng brơi brơi ƀing ih. Krăp hrơi mông brơi ih thâo. Ƀing met wa đưm hlâo ƀuh. Ƀing čơđai hĭ anai, ƀing ih thương, ƀing anŭn tơƀuh ta, ayŏng adơi ƀôn sang lĕ tơlơi plư Yuan, Yuan plư lĕ anai plăč tơ anŭn. Čơđai hĭ arăng čang pơdjai, čang pơrai ñu. Ƀiă sa čô anŭn ôh. Dua tlâo tơ̆ng mơi hrĕp anai, mơi mơthưr, mơi mơtiah, mơi brơi krăp hrơi mông anai arăng pơđĭ, pơđĭ bruă. Brơi prăk pơđĭ, prăk lương. Đơ ƀing ayŏng adơi hĭ anai. Ƀing ih kăp thâo, ayŏng adơi ƀôn sang ƀing mrâo, ƀing đưm ƀĕ hlâo anŭn ƀuh, ƀing anŭn thâo ƀĕ. Lĕ anŭn anai ngă lĕ. Ñu ngă anai să yơh. Ñu ngă să čư̆ kơm yơh. Ƀơi anŭn ñu iâu ayŏng adơi ƀôn sang ta yơh. Anai mŭt hrăm, tơm brơi hrăm. Đưm hlâo dih anŭn hrăm lớp 9 anŭn hmâo bruă laih. Đa lớp 6, lớp 7, lớp 4 anŭn hmâo bruă laih. Arăng bruă anŭn ngă, ƀing anŭn kơ thâo klă. Ƀơi hĭ anai lớp 12. Đa anŭn đại học yơh mă tiền, kâo brơi brơi ƀing ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu hmâo bruă ôh. Brơi dŏ pơ ƀôn sang. Ƀu bruă mă ƀing ih Kriêu, ƀing ih Thuyên anŭn, anŭn hmâo lớp ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mă ih thâo hă, mă ƀing anŭn yơh krăp plơi pla, krăp ƀôn sang. Tiăp tưm brơi, črŏng gơm. Mă ƀing anŭn yơh pô wĭt ƀơi ƀôn sang, ƀă brơi, brơi brơi ƀôn sang dih, ƀu hmâo tơlơi soh lĕ hmâo mơ̆. Anŭn yơh lŏn ala ta anai ngă hĭ anai. Yuan tuh anŭn ngă lĕ ngă să tơm. Yuan tuh anŭn mơ̆n ñu dŏ mơ̆n yơh. Ih ƀuh yơh, pin yơh bồi thường ayŏng adơi ƀôn sang. Pin Yuan năm blơi, ƀơi lŏn ala mơ̆ kơ ta sang mơ̆ hŏk mơ̆n. Ih ƀuh, kâo brơi krăp, brơi krăp mơ̆n. Sang hră, sang să anŭn lĕ, ơi neng kơ pla năm nut tơnŏn. Kâo ơi neng, kâo brơi brơi ƀing ih thâo, brơi ƀing ih mơ̆. Năm nut tơnŏn, yua Yuan ơ năm jing tơnŏn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih tiền anai, tiền măp anai, anŭn trŭn dŏ tơm anŭn đôč. Lĕ anŭn ƀing ih ha anai. Lĕ ƀing ih ha anai, ƀing ih mă wĭ anai. Ba Yao, ba Yang. Mai, mai anŭn, mă ƀing ih sing anai. Kâo brơi ƀing ih thâo, ƀing ih đương anai, lĕ anŭn brơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hmâo Yuan. Yuan dŏ mơ̆n anai lĕ, ƀôn sang ta thâo čeng, thâo khăp. Yuan dŏ mơ̆n ƀôn sang ta thâo pap. Thâo đa anŭn brơi lŏn ngă, ta brơi sang dŏ, mĭn ta dŏ thâo mơak, thâo kơ mjing kơ ƀôn sang, thâo lĕ dĭt anai rai thâo kơ ƀing pô kơ ta. Hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ñu ƀuh anăk čơđai ƀe thâo khăp kơ čang brơi lŏn brơi dĭt. Ñu tui ruč kơ tơm tam ñu kual mơgia, kual mơgia, ih ƀuh lŏn sat kual lăm mơ̆, ih ƀuh yơh. Đưm ƀĕ wa jơ̆ng tui ta anai, đưm hlâo dih. Ñu čĕk čơrao, čơrao, pơkơdơ̆ng djai dih. Kơ ƀing gơ̆ jơnum đaŏ Ơi Adai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ka mơ̆ Yuan. Hlơi tuyên truyền anai jơ̆ng tui ƀôn sang. Mơ̆ tuyên truyền. Mơ̆ Yuan nao anŭn kơ thĕ, anăk čơreh ƀai tuyên truyền, chống đối nhà nước. Phă čơreh đoàn kết. Anŭn phă čơreh đoàn kết, ih ƀuh mơ̆ hă, anăk čơreh ƀai ta hiư̆m mă ƀing anai, lĕ ƀing dih hă. Ih ƀuh mơ̆ phă Yuan hă. Yuan anŭn pơrai tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai mơ̆ gum brơi grăp hrơi grăp mông brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai anŭn Yuan lĕ chống nhà nước lĕ chống tơm mơ̆ hơi. Tuyên truyền lĕ chống, tuyên truyền tơm mơ̆ hơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn Yuan kơ mơjing kơ ƀing ih, anŭn ƀing ih mơ̆. Anŭn Yuan xây dựng brơi kơ ƀing ih mơ̆. Mơ̆ ñu čŏk brơi, klĕ brơi lăn anŭn ñu mŭt điều tra anŭn, ôn anŭn ƀing ih. Tra, kiểm tra anŭn pơk sang ƀing ih, kiểm tra ayŏng adơi tỉnh sŏk anăn lương ƀing ih. Ih ƀuh yơh, Yuan anai pơrai ih. Lĕ anŭn ning ngă truh anŭn, brư̆ brư̆ lu tuh Yuan anŭn yơh. Ih ngă hma, ih plah ƀuai, plah kơtor. Tơ̆ Yuan phă ƀuai, plah mơdê kơtor anŭn. Tơ̆ thu mô anŭn. Trŭn yă yơh, ih ƀuh ih ngă. Ih tơlơi kơm brư̆. Dua tlâo dơ̆ng anŭn. Truh Covid dơ̆ng. Ning ngă Covid lĕ. Covid anŭn, ih tlâo Covid kah, anai sang ih jrao mă prăk kah. Dua tlâo dơ̆ng tlâo ia jrao anŭn kah arăng ƀai ruă tlâo Covid anŭn kah arăng brơi nao sang ia jrao. Dua tlâo dơ̆ng ih nao pơ anai, nao pơ čơkung, nao pơ gah gah anŭn kah arăng brơi. Ih ƀuh yơh. Đa tlâo tal sa, tal dua, tal tlâo, tal pă, đa tlâo. Laih anŭn anai yơh anai, rŭ mơ̆n ta yơh đa dư, đa liat, đa nao pơ huĭ mơ̆n, djai mơ̆n, ƀuh mơ̆n. Ih ƀuh. Yua nao sang ia jrao tơ anai ngă lĕ. Ñu lĕ bị thần kinh. Đa anŭn ñu lĕ ung thư, đa đuôn kôi yơh lĕ. Nao pơ anŭn anai jrao, ñu ƀuh čư̆ kơtang anŭn. Ñu tlăp thêm jrao djai yơh. Mơ̆ anai djai anai lĕ, đuôn kôi yơh ñu lĕ. Ƀuh abih tơlơi mĭn yơh. Ñu pơrai tơ, yua sa mơta ôh. Yuan pơrai ta. Yuan pơrai lu mơta hơdră ih lăng. Ƀing ih ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Lăng brơi ƀơ̆ng huă ñu pơrai ih mơ̆n. Ñu brơi ih đĭ, brơi ih thâo brơi ƀơ̆ng huă. Ñu ƀu kơ brơi mă ƀing ƀôn pô, ƀôn păn anŭn lĕ. Brơi dih đĭ mơtam, brơi mă mai mơtam, ƀôn dih mơtam, ƀing anai ngă lĕ. Tơng lŏn ala abih yơh, dih đĭ abih yơh. Anai ƀu tơlơi anŭn dơ̆ng. Yuan či yơ̆ng brơi, pơđĭ brơi ƀing ih, pơthâo. Čang Yuan čang mă lŏn ala ih ƀu yơh. Mơ̆ ñu mă lŏn ala ih tŭk anŭn ngă lĕ. Ñu pơrai abih, ƀing met wa khŏm tuan ih thâo. Met wa ih ngă anŭn, arăng lĕ đưm hlâo dih ngă anŭn ya lang, ta lĕ khua ƀôn. Ơ ôm thưr ƀing thâo phat kơđi, thâo ƀing ngă, ayŏng adơi thâo wai lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Mơ̆ pơwar pơdjai abih ƀing anŭn ngă lĕ. Pĕ sa ƀing čơđai hĭ anai, ih ƀuh. Lĕ Yuan git bru lĕ, Yuan git lăm bru lĕ. Ih ƀuh tơlơi đaŏ. Yuan plư anai, brơi đaŏ anai yơh, ngă mục sư ih ƀuh yơh. Lĕ abih yơh. Thâo krăn dơ̆ng jing pô. Thâo krăn anai dơ̆ng. Ngă mục sư anai ngă dơ̆ng, Yuan git gai ƀiă laih, djăp dưm ƀiă laih. Ƀing đaŏ đưm hlâo laih. Lĕ ƀut, lĕ hluh ƀing ñu, nao ƀing ñu anai ngă laih. Anai arăng lĕ. Sa drơi yang sat ih mơ̆ ih đaŏ hlâo. Kơ ƀu dưi khĭn mŭt ih yơh. Tơ ih lĕ hrah lui anai ngă laih. Čuh drơi, ih anai ngă ñu tơ mơ̆n sa. Ih kĭ kĕ ñu laih jing. Čuh drơi yơh. Ih mơ̆ lĕ tơbiă, ih mơ̆ tơlơi tơblang tơ. Ih kĭ kĕ abih ñu laih. Ih mơ̆ lĕ tlaih tơ. Ih ngă tiam mơtam yơh. Yuan ƀơ̆k brơi mì tôm mơtam kơ ih. Yuan brơi brơi phim mơtam kơ ih. Kuai brơi ƀăng ê mơtam yơh ih. Ngă brơi săn mơtam kơ ih. Anŭn ƀu lĕ abih laih. Wơr abih yơh. Anai lu pô kơ wơh. Ƀĕ mơ̆ pô tlaih. Ƀĕ mơ̆ pô eo. Ƀĕ mơ̆ pô nao ƀơi Ơi Adai. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ng kơm thâo grăp hrơi grăp mông thâo đuaĭ weh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua tơlơi khan ñu lĕ lơmang lăm dông. Lơmang lăm dông. Brơi kơ ih lơwang mă anŭn. Mơ̆ng kơ lĕ lơmang lăm dông, lơmông lăm tiang, lăng anŭn kơ lơmông kơčač hlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anai thâo anai, mơ̆ng kơm brơi brơi tơlơi gơm, tơlơi đah ƀĕ ƀĕ ih. Đah mơ̆ng kơm pliăng brơi lĕ ƀĕ ih pơthâo. Jai tơma jai. Ƀuh anai ƀing met wa khŏm tuan ta đa tha, đa hơi, yua jrao Yuan ta đa tư, đa hơt, đa djai, ta anai djai, ta rŏn. Ngă lŏm ta tơlơi lăn, Yuan anai ngă lŏn, tlao hŏk ta mă lŏn ala ih, yua tơlơi tring kơ anŭn čŭk đĭ čư̆ ƀơi adih yơh. Ƀơi čư̆ gơr, ƀơi čư̆ čueng, ƀơi čư̆ ču adih ƀuh yơh. Kơ hlâo pin e ta laih anŭn ƀuh dơ̆ng, Yuan đĭ dŏ, Yuan đĭ čŭk, Yuan đĭ ngă xây dựng ƀơi adih. Ih, tơ đơ ƀôn sang ƀing thâo gơ̆, ƀing ngă hră, ƀing ngă bruă chủ tịch, ƀing ngă công an. Tơ ƀuh Yuan pơwar ƀơi adih ih. Ƀing ih rai pơlôč abih yơh. Yuan čang rai pơlôč abih ƀing ih. Đơ ƀing mơi mơi thâo, ƀu đơ mơi mơi ƀuh. Anăm mơ̆n thơ grăp hrơi grăp mông kơ ayŏng adơi kơ met wa khŏm dôn. Brơi ƀing ih kơ ƀuh klă, brơi ih mĭn wĭt wĕ, kơ plơi pla kơ ƀôn sang ih ană plơi pla ană mơ̆ lĕ kia ih. Tơlơi anai mơ̆n kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, lŏn tơpơngư dih. Brơi ih ƀuh klă, ih đăm đuaĭ tui Yuan, đăm či Yuan. Yuan nŏng pơrai, Yuan nŏng pơdjai, Yuan nŏng hưp ham. Ih ƀuh ñu thuê lŏn ala, čư̆ dih anŭn. Năm mươi năm, ih ƀuh dơ̆ng mơ̆n hă. Ih ƀuh lŏn ala ta Yuan thê, hlơi hưp ham, Yuan hưp ham, sĭ dram gơnam, sĭ lŏn ala, sĭ anăk dram dra ih. Hlơi anŭn, anŭn hră pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ, ƀing hưp ham dram gơnam anăk mơñai rơkơi anŭn. Anŭn arăng laĭ ayŏng adơi ƀôn sang, yua lĕ ih hưp ham, ih dŏ pô anai, pô anŭn ngă mơ̆ dih ôh. Anŭn kâo brơi grăp hrơi grăp mông anai lŏm mông tui laih. Tơm tơlơi lĕ mơ̆ yua ayŏng adơi met wa khŏm dŏ ƀing gơ̆n lu.